We sneak up pon unu. Wah gwaan, kings and queens? We sneak up pon unu inna di Saturday, yeah. We sneak in pon unu. Surprise, we're here. We sneak up pon you guys inna di Saturday, yeah. Wah a gwaan? Wah gwaan, happy Saturday to you. Happy Saturday. Unu come fi come eat wid we. Sandy, Nationa. Wah gwaan? Nationa, wah gwaan? Good night, good night, good night. Unu come fi come eat wid we. We come fi come eat with you guys. We are here to eat. Yes, to eat with you. Said it looks delicious. It looks good? Good. Oh, it look good. Yeah. Ophelia, wah gwaan? But I can see it good. Yes, I can see it good. Okay. All right. Maureen. Maureen, what's up, queen? Wah gwaan? How you doing? Sandy, big up yourself. Sandy. Yes. Janet. Janet. El chocolate and vanilla. So glad I catch up with you guys. So glad you're here. So glad you were able to join us tonight. Yes. So glad. We don't use, well, we've done Saturday nights, but Of course. because we've been so busy, yeah, it's kinda hard to come on Saturday nights, and because we use Saturday nights for date nights. We were supposed to go out tonight too, but it started pouring rain, and our husbands, they're like, they want soup. We're like, "We don't want no soup. We don't want no soup. We don't want no soup." So they had soup. We can have the soup and we'll do, yeah, we'll do something different. So we say, "All right," dem order dem soup, dem get dem soup. So we say, "All right, we're gonna bake one chicken fi we." Yeah. So we bake a chicken. See, yeah, see the chicken here. So see the chicken here. Yes, truly baked it. Desna, wah gwaan? Desna, wah gwaan? So it looks yummy. It looks good, yes. I will make it fancy. It look, look, on the platter. Fancy. Wah gwaan, Your Majesty? Majesty, my brother, wah gwaan? You see the video weh mi make fi you? Uh-huh. Don't it nice? That's you all day, every day. You're so talented. Bwoy, mi a tell you seh, mi want you make mi one batty, one batty cake. Yeah? One, But two, yeah. Two, yeah, you know, yeah, two, you have to have, yeah, two big. Two booty, yes. Two big booty. But yeah, two batty jar, yeah? Yuh a go make mi a booty cake. Yeah. Yes, man. And you definitely have to make mi cake for when time mi have my birthday. Mi a go do a birthday party at Jamaica. Yes, man. When a mi birthday, mi a plan fi a birthday party at Jamaica. You definitely have to fly in. We have to stay together. Mm-hmm. We have to stay together, you know. Yes. Him seh him have one, we'll send it to him. We have to go stay in the same place together because mi want see when you throw down. You have to make my birthday cake. Yeah, mi nah have no party unless a Jamaica, unless Majesty a make my cake. And mi know it design weh mi want and everything. And mi know seh him a go slay it. Because the man talented. Talented, yes, bad. And I know because we love you, we a seh that if you didn't know you from nowhere. So and you say, "Okay, hun." And we buck up on you on social media. We da watch you. Trust me, we da watch you see. Well, we watch him before we know him. Yes. And fi know him in a real life, guys, mi a tell you, he is so awesome. You can love him in a phone, but yeah, so when you meet him in a real life, or in a person, it's a totally different story. Oh yes, he's so sweet, smells so good, skin looks so good. Clean, you know, Majesty knows seh mi love him like a brother. My husband hear mi talk about Majesty all the time, yeah, so mi nuh haffi put mi mouth a ground and a nothing. When mi just a step on social media. Yeah, cover your eyes for Majesty. You see what time we jump up on him, Lord God. Yes, so we're gonna miss being at the award this year, but hopefully you will have a rather moment, yeah? With somebody else. With somebody else, you know. If you go next year, hopefully next year, we can make it, we have plans. So it's kinda difficult to squeeze that in. So, yes, man. Big up yourself, Majesty. Go and do your thing. Don't let nobody distract you because people already jealous of the house weh you a go buy, and that mi want you fi know. And you nuh buy yet. No. So dem waan derail yuh from doing so. That is the thing. Yuh understand mi? Big up yuhself and continue. We love you, we love you, we love you. Big up cousin, big up cousin. Big up cousin fi we too. Yes, yes. To both of you. To both of you. You're awesome. And mi nah tek that back. Yeah, nothing can mek mi think differently. Yuh haffi go do mi something. That's right. And mi know yuh nah do mi nothing. No. No. And if we have a problem with you, we a come to you. That's right. We a come on social media, we a come directly to you. Never, never, mi brother, never, never, never. Yes, because a so we gwaan when time we see people dem we love, so unu excuse mi fi a second, yuh understand? Talent overload, that's what we a seh too, Sandy. He is so talented. Very talented man. Oh my goodness. The amount of people mi show Majesty cakes to. Yes. Inna the US, and dem like, man, him shoulda live inna the damn US. Can you imagine? Fi mek we cakes dem. Don't? Yes. All the time we show people where we know we a go have weddings and stuff, we like, a the person yah shoulda deh yah. Yeah. Fi do unu cake fi unu. Because we pay fi, when my daughter had her baby shower, I went and got a cake made out. They made the cake and with the teddy bear on the front of it. Yeah. And little things that look like balloons, because it was a balloon theme. Yeah. But the cake now, sir, when time mi seh it pain mi heart, seh Majesty deh inna America fi mek mi daughter cake, because yuh know seh that cake woulda turn out, man. Mi know the cake did nice looking, but mi know Majesty that it a mek it better. Of course. Yeah, it a mek it better. And mi No, no, no disrespect to the lady who made it. Mi pay a arm and a leg fi it. But and it never did taste good. Mi know seh yuh can't touch this one. Sorry, yeah. Sorry, sorry, lady. Yes, so, you know, yes, big up yourself, my brother. Big up yourself always, yuh understand? Yuh don't have nothing fi prove to nobody on social media. No, nothing. Just know that. People that you don't know can't hurt you. All right? That's correct. Big up yourself. Yes, who care? Yeah. Mek dem gwaan. Jackie, I love your shirt. I have the same. You have a shirt like mine? Oh, we have the same shirt. I got this one at Ashley's Store. Is that where you got yours from? Yeah? All right, we have matching shirt. Next time I go wear it, I go link you up so, you know, we can do, you can call, you know, we do a picture together. You understand? Do a selfie. Yes, a selfie. But anyways, we have the chicken right here, and we just come on fi eat with you guys, you know. Just, we nuh have nothing special a gwaan. Oh, dem decide dem nah go out again, so we just deh yah fi eat with unu. We just a chill. We just a chill tonight. Yes. Yes. Yes, he would have done an amazing job. No doubt about that. Let me tell you. Of course, his cakes speak for themselves. Dem speak for themselves. Yes. His cakes are a statement piece. Statement piece. Yes. Statement piece. He could be on Cake Boss if he was over. You should, yo. Yeah, Cake Boss and all dem sitting deh. Yeah. A dem level deh Majesty deh. Mi nah ask yuh. Him can open a baking school and teach people how fi decorate cake and all dem stuff deh. Yeah. Him have so much after. How can he ever be broke with that talent? You can't be broke when you have dem deh talent deh. No, sir. How you be broke when you have dem deh talent? You can't. You can't. You need to teach people, man. You can't get Spread the talent. Yeah, dem, even if it's a little bit, you spread it. Dem deh a something you have inna you forever. Nobody can take that away. No. And that's why people are so threatened by that. You understand? Yes. Dem deh your God gift. You're God gifted. You understand? Yes. Certain things people have, you just cannot take it away. True. Bottom line. You have some people that can do hair, you have some people that can do this, you have some people that, he can decorate the hell out of Man not only decorate, but we taste him cake and we know seh him can bake. Of course, him can You understand me? Bake and decorate. Oh, okay. Bake and decorate, 'cause we know seh him cake taste good. Nobody can come tell we nothing because we taste that fi weself. Yes. And we know seh it bad like a yaz. We nah ask nobody. Nope. Yeah, and a hear seh this. And it came directly from England. Directly from England. We ordered it directly from him. Yes, and it packaged nice. We got two. Yes. We got one from Miss Lothian when he had it at Miss Lothian, and then we order one directly from him. Yep. Yes. So we nuh deh yah a use no hearsay. We taste it fi weself. And if booger in deh, Trust mi, put more booger in deh because dat ting, it booger, if a booger in deh. Yo, trust mi. Trust mi. Your cake, your cake is on fire, man. Yes. Cake is on fire. It on fire. Yeah. If dat dem a seh booger in deh, yo, it booger turn it up. Memba mi tell yuh, a best tasting booger dat mi ever taste. Yes. So, wi nah ask nobody. Wi a tell dem. Yes. And wi nuh deh yah fi kiss pon nobody ass. No. Yuh understand? Because when yuh seh nice things about people, people feel like though yuh a run up pon people and yuh a kiss people ass. No, yuh can be a nice person inna real life. Inna life. Yuh can compliment people when dem deserve compliments and yuh nah kiss nobody ass. Yuh understand? Mi nuh know what's with people. When yuh give people compliment when they're good, people seh, a ass yuh a kiss. Huh? That makes no sense. Nuh mek no sense to mi. None. So if a man can cook, if a man can bake, and mi tell him seh him can bake, what inna dat fi kiss somebody ass? Eh? You can't take away the man talent from him. Him talented. Yes, sir. Mi nuh business what people waan seh. Mi a go pray over mi chicken weh mi just bake. And wi have some jerk sauce pon it. Yes? Mi didn't waan jerk it. Mi did waan just bake it. Mi kinda lazy. But mi mek some jerk sauce pon di side. Yes? So wi a go dig in. Wi already wash wi hands dem before wi come sit down. So, nuh accuse mi. Mi a go pray over di chicken. Yuh understand? Mi always haffi bless mi food before mi eat it. Yuh understand? So, bow unu heads. Because unu a go eat wid wi. Bow unu heads in prayers. Hallelujah. Hallelujah. Let mi read one sitten first. Jacket and Vanilla, love you guys tons. I enjoy watching you guys. Prophecy, prophetic intercessor. Bwoy, unu come out some long name fi mi. Antoinette, how about that? Antoinette. Thank you so much. I love you, Queen. Love you, Queen. Yes. Big up, yes. Yeah, man. Unu big up Majesty, man. Mi is one platform holder. Mi nuh, we are platform holders that we don't mind you guys bigging up other platform holders, watching other platforms, and admiring other platform holders. After, a nuh wi alone deh pon social media. No. Eh? After, a nuh wi alone fi grow up pon social media. After, a nuh wi alone people fi love pon social media. After, a nuh wi alone out yah influence people. Eh? Right. So, why wi a go bad mind? Why wi a go jealous? Why wi a go feel a way? Mi waan unu show unu sisters and brothers love. Yuh understand? Spread the love. Spread the love. That's what we need out here more than ever. Thank you, Harris Jackie, for the stars. Thank you so much for the star. That's what we need. Too much bad mind a run up and down. Too much envy a run up and down. Too much allegation a run up and down. Too much a unu know people life and know wah a gwaan inna people life more than they do. Yuh understand mi? Too much a dat. Yes, over yah so a love wi seh. Every time. Love. Every time, every time. Yes. Thank you, Jackie, for the stars. Thank you. Say it while I see it. Yes. You might not see it, so say it while I can. Yes, big up yuhself, Jacqueline Linda. Yuh mek mi mouth drain. All right, mi a go pray before the chicken get cold. All right, unu bow unu heads. Heavenly Father, we come to you this evening. I want to thank you for everyone that's watching us tonight. I want you, dear God, to provide for them, provide for their needs, dear God, according to your riches in glory. Tonight, dear God, I pray for love on this platform, and I also pray for love across social media. Thank you, dear God, for letting us be a light to others, dear God, and for others to be a light to us. Dear God, thank you for this meal that you have provided us with this evening. And I also want to pray for the people who are less fortunate that cannot afford a meal, but that you will provide for them as well, dear God. I thank you for everything in my life, every aspect of my life. In your name I pray. Amen. Amen. Yes! Unu ready? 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 So, okay. They say amen. Amen, amen. Amen and amen and amen. Amen. Yes. All right, so we a go dig in. Ready? Yep. Uh-huh. Mi know we touch up the counter, but mi counter stay clean, so unu nuh watch that. Yeah. Oh, there was a little part of prayer mi forgot fi ask God about, fi pray about. Dear Jesus, please, please keep away any flies, any ants, any roaches, dear God, that will come up under this comment. Dear God, when this is not about them, this is about us and our wonderful kings and queens. Please keep them away, dear God, with their sly remarks and their hateful ways. Dear God, provide for them, because they're gonna come over here and make judgment on my food, dear God. But I know it's probably because they're hungry. You provide for them, please. Yes. In your name I pray. Amen. Amen, amen. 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 Okay. All right. You ready to eat like that? All right. You know that I like the wing. I like the wing on the chicken. Mi a go eat a piece of breast. I mean the, Mi like the wing. I love the wing and I love the breast. And I don't eat chicken skin, only pon the wing. All right? Can you pass me a paper towel, please? All right. Wi nuh inna stush eating, Vanilla. Yuh nuh deh inna five-star restaurant. Nuh bother with it. Yeah. Yuh saw the meat just come out of the bone? Oh my goodness. Is it good, Vanilla? Very good. Oh my God. It's so good. You stepped in the chocolate. Thank you. So mi season it with the powder seasoning. And then mi nuh throw up bone, but mi husband throw up a bone. Yeah. I don't throw up the bone either. Yeah, my husband, all this a bone, yeah. But I chew you out to nothing. Yeah. When mi and him go a restaurant, mi haffi remind mi seh, "Listen, yuh deh inna public, yuh know. When I throw out the bone to ashes." Yuh understand mi? Don't do it. Nuh do it. Yeah. Mi a tell yuh, it good, it good. And then mi have some jerk sauce up on the side. Extra jerk sauce, okay, and dip inna. Oh Lord. Why wi do it? Why wi do what? How come yuh never send none a yuh Saturday food come gi mi? Nation, what yuh cook? Soup? A soup. If you just send some of your Saturday food, we won't have to do it. We can't eat slow enough, 'cause yuh haffi take all night. No. Yuh haffi speed it up. Vanilla eat very, very, very slow. Take forever fi done a likkle time. So, see? Dem love through the bone too. I love through the bone too. My husband, all dem, yeah. Him da chew dem out. Memba mi tell yuh, yeah. So see the breast yah wi a eat with the hand tonight, yeah. See the breast yah, look there. Yeah. Mi haffi take off the skin, guys. Mi nuh eat skin. When I eat skin, mi nuh eat the skin. Mi can't do it. Yeah, and mi haffi take off the brown part round the bread too. Yeah. Yuh know, likkle brown part deh. Mi nuh do that likkle part deh. That likkle part deh annoy mi. Oh my God, look on this. Ah. It's good. Yes, man. Want the Sunday dinner instead? My mouth a water. We'll hold you to the one, Nation, I know. Piece of cucumber. And then we have potato. Potato. Yes, Lord. Dip in the jerk sauce. And oh, let mi tell yuh how mi make it. So mi season it up with, yuh know, the powder seasoning. Then mi blend up, like, the scallion, the onion, garlic, ginger. Pour a little bit of olive oil inna the, before mi blend it up. Now yuh have anything? Thyme. Then mi blend it up and then mi season it up. Rub it on the skin. Rub it up good, go up inna him with mi hand and feel up the chicken. Massage inside. Massage up inside the chicken, man. Yes. And then mi put him down and make him sit down fi a few hours fi marinate. It woulda better overnight, but mi nuh have dem time deh. And since a last minute wi decide seh wi a go bake a chicken fi wiself. Yeah. So that's how wi do it. That dish looks lovely. It look lovely. Thank you, darling. Thank you. Tastes good, man. It tastes really good. Mi dip all it inna di jerk sauce. And some, like, bite-sized potatoes. Yeah. Yeah, man. Wi a read unu comment, man. Gwaan chat to wi. Yum, it is yummy. Michelle, how you doing? Jackie Gross, Gail, what's up? Good night, yeah, what, man? Michelle? Mi a go back in fi piece a breast. Mi nuh think mi can done half a chicken. Yuh can do half a chicken? No. Mi cyaan do it. Not inna one go. Plus we have corn. We have corn here, yeah. Oh, all this jerk sauce inna di corn. Ah. Oh my God. How is it? It's good? Taste it fi yuhself, nuh ask mi. It deh right there. Mi a go taste it when mi done this piece a chicken. Because yuh expect mi fi cook sitten and tell yuh seh it nuh taste good pon live. And mek other people a laugh offa mi. Huh? No. Beg yuh peace. Come fi nuh, man. Mi wish unu did deh. Fi gwaan eat it wid it. Wi a share wid unu. Unu know seh wi nuh mean like that. Especially when it come to food. Cyaan be mean wid food. Rosemary, weh yuh a laugh over mi seh? Come over, man. What yuh seh? Come over. But no, she expect mi fi tell her seh sitten nuh taste good pon live. Eh? Yeah? No. She haffi taste it fi herself. How it taste? Good. Okay. No, mi cyaan show yuh. Yeah. I shouldn't have even asked that question, 'cause mi a country girl, yuh know. Mi inna kitchen from mi about 7 year old wid fi mi mother. Yeah. Mi know fi mek Indian food too, yuh know. Mi know fi mek roti. Yeah. Dal. Dal, roti wid di split peas inside. And wid Irish potato inside. Yeah, mi know fi mek dem deh too, Indian food. Yeah. Yeah. Send mine via Facebook Express. All right, wi a go, how yuh do that? Yeah, wi haffi do it. Wi do it. Tell wi Pamela. Wi nuh fast eater. Yuh understand? Di Chinese dem, it a go like this. You all right? Mi a try fi go fast fi show dem how Chinese dem do it. I almost kill myself. Come for some Observant TV, come. Yes, Observant TV, come on. Share. Yuh hungry? No, mi know yuh nuh hungry. All right, mi a try again. Hold on. Make sure it's an express flight. Hold on. And come, Margaret. Di Chinese dem go. Chocolate, that's a man yuh choke. Ah. Oh no. How dem do it? How dem go so fast? I don't know how to eat so fast. How dem do it? Oh my God. Mi da have indigestion. Me too. Dem go super, all this one likkle piece a sitten dem go. All right. The potato. Then when they bite it, you know. Oh, yuh fi sure? Oh my God. Cyaan do it. Mi cyaan do it. Mek mi, a so Chinese dem do it. Yuh never watch dem a eat pan live pan dem, wah dem call it? Yeah, yuh write di name, Vanilla. When yuh mukbang and sitting a something. Yeah, unu never see dem. Dem eat super fast and dem eat nuff. All this a one chicken here, one likkle mawga Chinese girl weh just siddung and eat off three a dem chicken already. That one done already. And dem done already. Yuh nah look. See how long mi deh pon di corn? That was a, no man, that ain't normal. Mi choke, mi almost choke to death. Yeah. Mi, all mi nose and eye start run water. No, sir. Mi cyaan do it. Grenada, big up yuhself, Harry. How yuh doing? Harry? Harry, how yuh doing? Byfield? Byfield. I'm on your avenue coming. Yuh coming? Mi a listen out fi di doorbell. Yeah, just ring di doorbell. Somebody else said they were at the door. Mi didn't hear the doorbell ring. Just ring di doorbell. Mi cyaan, wi cyaan eat fast. Wi cyaan eat fast. Mi a go, mi a go. Hold on. How mi fi do it like, okay. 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 No, sir. Okay. Okay. I'm going. I love you too. No, mi cyaan do it. Cyaan do it fast. Sorry. Yuh seh wi haffi leave it fi dem. Yeah, wi haffi leave it fi dem. Mi cyaan do it. Mi cyaan do it. Mi a get full already, though. How yuh doing? Vanilla good? Mi a try one more piece of chicken. Look how it just break off. Mi cyaan do skin. Mi a loosen mi belt here. Mi fit some more food. Dem drink soup. Dem have soup fi dem dinner. And we have baked chicken and this fi wi dinner. Yeah. With the potatoes and corn. With potatoes and corn and cucumbers. Yep. Mi cyaan go no more. Mi cannot go no more. Vanilla eat super slow. A force she a force to go fast. Super slow. And mi eat slow, so yuh imagine how much slower she go. When I seh yuh fi chew yuh food, how much time? 30 something time? 32. 32. Mi nah do 32, but mi probably do 28. Vanilla do 30, about 40. I can enjoy mi food here. Mi buss, man, mi buss. Sometimes I wonder how mi have a weight. And mi not eat enough. You understand? Sometimes I wonder that. So how the hell that happen? Yeah. Can't do it. Cannot do it. Don't go and chew pon di cucumber. Mi mek room. Yuh mek room? Loosen mi belt. Yuh loosen yuh belt so yuh can go more. After this, mi right now. Who waan come fi some? Come. Door open. Wi a tek wi time. Wi just did a joke, yuh know. A try fi imitate di people dem weh eat like a lot seafood. Vanilla nuh eat seafood. No. So that's why mi have, yeah, so mi haffi go wid di chicken, 'cause mi have one nice Snapper inna di fridge, yuh know. Vanna seh, No. Mi haffi do it. Mi have snapper, mi have shrimp. When mi buy shrimp and lobster and dem sitten deh, mi alone haffi eat it. Nobody else. Or mi call Vanilla husband. Yeah. That's the only time you get it. That's the only person weh help mi eat stuff like that. Mike, only fish. That's it. Only snapper. That's it. No other else seafood. Nothing else from mi see. So mi want when mi come all a Jamaica, some people weh love seafood come wid mi, 'cause that's how mi a go enjoy it. Mi nuh want be di only one fi siddung and nuh have it. Mi want other people weh enjoy it fi be round mi and enjoy wid mi. When mi go wid unu and mi alone order seafood, boring. Yeah, mi just, and then di whole a unu skin up unu face. Unu faces at mi. Yeah. Yep. Mi a lockdown. Mi don't even like the smell, so. Vanilla can't even stand the smell of seafood. Anybody else stay like Vanilla? Or a she alone God mek so? Or a she alone come out so? Huh? 'Cause seafood is nice, you know what I mean? Seafood nice. Waiting for the doggy bag. This should be like a seafood boil right here. Yeah, but mi alone did haffi siddung and eat that. Jenna seh she love fish. She love fish. That's the only thing my husband love, fish. And he love snappers. Very specific. He will eat the snapper or the parrot. The parrot fish. Parrot. Parrot, yuh know di blue one dem wid di color pon it, blue, yellow and dem color deh. That's him second option, but definitely snapper. Oh. Snapper. Him is a snapper. Snapper one. Yeah. Oh, so you got somebody, Margaret. Yeah. She said she love all kind of seafood. Well, mi want somebody weh love seafood fi mi and dem go eat seafood, 'cause it's boring. Just me by myself love dem stuff deh. But nobody nuh tell yuh fi love it. Well, nobody nuh tell unu fi eat it. What about that? See, Charmaine says she loves seafood as well. Right. This should be a seafood boil right here. You know? How amazing that, one big, nice lobster. Yeah? That's what dem do it with, not no damn baked chicken. Well, sorry, baked chicken is what we got. Yeah, you know what I mean? Chris, yes, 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 definitely. Chris loves seafood. So anytime we link up again, mi will have somebody fi enjoy seafood with. Yep. Yeah? Because nuh boring. Dem want oxtail. See, Jackie says she loves fish, shrimp, and lobster. Oh, my God. Yes, man, Jackie, so we haffi definitely link up. Yes. Me and Matt, yes, definitely. We can definitely go eat together. Can't do a seafood meet and greet, man. See, this a one yah da bawl if unu do seafood meet and greet. No, you have to have other than seafood. She da bawl. She never eat nothing at all. She not even eat saltfish. None of that. Saltfish, salt mackerel, none of dem deh. Nah eat it. No. Nah eat it. So, yeah. Love fish. You love fish, Nation? A good. Yeah, man, fish good, man. Steamed fish with the okra and the crackers. Big up Cynthia. Big up Natalie. How you doing? Big up yourself. Vitamin S. Vitamin S deh pon the live. Ladies, Vitamin S. What? I wanna say Vitamin S. You love seafood. You must love seafood if you have Vitamin S. Majesty, your thing for the seafood. What Vanilla? You, she don't know what she a miss out pon. Don't know what she a miss out pon. I tried it, it didn't agree with me, man. Yeah. And mi tell her seh, even if you try it and you didn't like it, try it one next time. You might like it. Can't even stand the smell. She can't stand the smell. She just not like, she just nah do it. You understand? Just nah do it. Fish is your favorite, by fish. Yeah, man. Part of our life game. Part of our life game, not sure. Vitamin. Morning, noon, and night. Vitamin S, morning, noon, and night. Oh, you want the Vitamin S. What? We go put me in the corner next time. With the chicken. With the chicken? Eat seafood. Oh, dem nuh like, some a dem nuh like seafood? No, dem seh put me in the corner next time. Put me. Oh, put Vanilla in the corner. Yeah. Shoot up her, yeah, that pan, whole time. Whole time. Can't See? Vitamin has said nuff, nuff. Nuff, nuff. All right. You love the Vitamin S. Yes, my people. So wah gwaan wid unu nice Saturday night here? Or, yeah, Saturday night. Yeah, Saturday night now. Yeah, what's the plan? Y'all just home chilling? Dem seh Chris love seafood bad, so. Mi know seh Chris love seafood bad. Yeah, Chocolate, your friend Chris love. Yeah, man, mi know seh Chris love seafood bad. Mi definitely haffi go connect wid him and go eat seafood because yuh want somebody fi eat wid yuh weh appreciate the food. Yeah? When a mi alone, mi and dem go all pon vacation and mi order seafood or here, not even vacation. Dem skin up dem face and gwaan the most way. Like seh mi a order nastiest things. Yeah. All right, out here. You're getting ready to go to work? Have a great, great day at work, all right? Yeah, man. Dale said could eat some crab legs. Boy, could eat some crab leg, boy. Right? Me too. And that mi want. Seafood, I tell her no, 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 no. Well, the crab leg, the lobster, the shrimp, she didn't want it. Crawfish, all of that. Yeah. Cayman hot bad. I heard that Jamaica is hot too. Very, very hot. Yeah, and mi can't take it eat something, you know, and mi nuh like it when it's so hot. Yeah, man, steak. Mo take the steak, Margaret. Yeah. Mi nuh want no steak. Steak too deh. Itch up inna yuh teeth. Mi nuh want no steak. And some a dem tough like. And mi nah eat it if mi see no blood a pour out a it. Not me. It have to be well done. It have to be well done. Sorry. No. You love crab. Yeah, man, crab nice. Dem tell mi seh I needed to take fish oil pills. I can't even swallow that. She I couldn't do it. She extra. Mi tell her seh she extra. I couldn't do it. Very extra. The doctor tell me to take fish oil pill. Very extra. You know that? For the iodine. Yeah. Very extra. Couldn't do it. Hot bad. Yeah, man, mi hear seh place hot. Grenada is on fire. Oh, man. Oh, man. Wow. Excellent and quality every time. Big up yourself. Any day over steak. Thank you so much, Althea. Thank you. Thank you, Althea. We try, you know? Yeah. We don't care who find we boring. We not, we not go, Patricia say it's hot. They're baking. What crowd like, you understand? We nah do that, yeah. Patricia say it's hot in Jamaica too. Next time you come Jamaica, you need to have a seafood party and leave Vanilla. Mi nah lef Vanilla. If I even want chicken, I have to go throw up on the grill. Fi Vanilla. Mi nah lef Vanilla. Have to bring Vanilla. Remember seh chocolate and vanilla. When yuh a go lef out Vanilla, 'cause she nuh eat seafood. Well, let other people eat it. Mi nah disturb you from eating it. Right. She just can't make up her face. She have to have manners when she see we a enjoy we seafood. I'll do my best. Yeah. You understand? Yeah. Just keep yourself, right. I already know, I always keep to myself when you guys eat. Mi nuh make up my face. Right, wrong. Yeah. So, it's nice eating with you guys. I'm full. Yeah, I'm full. Me too. We still have more than half a chicken leave. Yeah. So still have one wing, one leg. Yeah, we have a, yeah, well, it's not, it's a lot left. It's a lot. Yeah, it's a lot left. So, yeah, but we can manage it. We have some potatoes left too, and cucumbers. Yes, we can finish it. You can't eat no more. Next time we have to come help we, you understand? Yeah. But we a come on tomorrow night. So we play praise and worship. Some a think seh because we come on tonight, Chocolate and Vanilla probably nah come on tomorrow. We a come tomorrow too. We a come. We'll send you the leg, Diane. Yeah, we'll send you a leg. You can't have more than a leg. You can have half. Yeah. Can't have half a chicken, 'cause more than half left. Three quarter it there. You can have half of the chicken, potatoes. You late, Slimatic. Wah mi a tek, wah gwaan? Yuh miss yuh food, yuh miss yuh dinner. Yuh understand? Yeah, man, yuh miss yuh dinner. Yuh miss yuh dinner. Yeah, yuh miss yuh dinner, so yuh haffi just stay hungry. Yuh understand? Yeah, we'll come back with the praise and worship and cake and credits giveaway tomorrow night. So make sure to stay tuned. We just wanted to come on here basically to eat with you guys and say hello since we have some time. Yeah, we nuh have nothing, no topic plan or nothing fi really chat bout. Yuh understand? And so we just want come on, come see you guys. That's it. Yeah, that's all. Come hang out. That's all. We'll send you the wing. Yuh come fi it, Jackie. Yes, come fi the wing. Mi love wing, yuh know. Mi love wings. Mi love the wing. Mi love the wing and the breast. Which part a your favorite part of the chicken? The breast. The breast, yeah. My husband, not even as much the wing. Mi like the breast. My husband like the thigh. Yeah, him love the leg. And yuh know seh each part of the chicken tastes different. That's thing with chicken. Yeah. The breast are my favorite. Mi don't go without everything. I want to see you. Who yuh want to see, Harry? Who yuh want see, Harry? Who yuh want see? Tashi, wah gwaan? Who yuh want see, Harry? Harry, be careful who yuh want see now, what kind of see yuh want see, yuh know, Harry. Right. Yeah, Harry. Harry. Chicken looks nice. Thank you so much, Paulette. It is delicious. It was delicious. And I know because of me make it. It's delicious. Very delicious. Thank you, Janet. Yeah. Wings for you, please. Yes, man, me too. I enjoy you company. Thank you so much, Jeanette. Dark meat, dark meat. Dark meat, yuh love the dark meat. Mi love the breast, even though everybody complain and talk seh the breast dry. No, not me. And it wasn't dry. Yeah. Excuse me. Yeah. Thigh, leg, and wing. Thigh, leg, and wings, yeah? Oh, okay. Mi wings and breast, that's it. Those are the only two parts mi like. The wing and the neck. The wing and the breast, yeah? Yeah. The breast. The breast. My husband love the bony parts, yeah? Him will sit down there and chew up the bone. Love chew up the damn bone. Yes. My husband loves the wings. That's his favorite. Yeah, wings. The wing. Yeah. Oh my God. Oh, okay. That's fine. Everybody have them favorites. Yeah. But mi want fi learn fi bake. That's the only thing mi nuh really know fi do that good. Mi can bake potato, sweet potato pudding. Mi nuh understand him love the two women. Yeah, yuh can love wi. Nothing wrong with loving. Wi nuh want him hate wi. No, that's nice. Thank you for loving us, Harry. Thank you. Thank you for loving us. Thank you so much, Karen. Thank you. Yeah, mi need somebody fi teach mi fi bake. 'Cause mi can't bake. Not unless it come out a box with instruction. And that a nuh real baking. And the only thing mi know fi bake is like a sweet potato pudding. That's it. Anything other than that, mi nuh have a clue. Yeah? Yeah, it nah go edible. Yeah. But fi cook, yes. Mi got that pon lock. Yeah, cooking part, yeah. Sasha Lee, good evening. Good evening, Sasha Lee. Good night. Like the breast and the wings. Leg and wings for me. Leg and wings, okay. Mi love breast and wing. Okay, Nadine, we have something in common right there. Yes? The breast and the wings for me. Patricia too. And Patricia, good, yes. Let Majesty teach mi. Mi haffi go all the way to England. Auntie will help you. Auntie. When time I go to Jamaica, all right, we'll see. Thank you, Sasha. Yuh have give Auntie duty, and Auntie nuh know about that. Auntie haffi have time fi teach mi. Now give Auntie duty. I'm so funny with myself. I love a lot of hot dog. You love hot dogs? A leg and thigh for you. Oh, Sasha Lee. Mek Master Baker help mi. Master Baker, Master Baker England or Master Baker Jamaica? Mi nuh want a Master Baker in America fi help mi. Unu too bad. No, sir. Master Baker America will poison mi. Right. Just check Google for baking. Right. I go learn it over pon YouTube, right? You love chicken? You love chicken? Okay, you just love chicken, period. You have a lot of people that love chicken. Dem a seh that he has an online class can teach you. Majesty have a online class. Mi never, mi go over there go watch, but mi nuh have a clue. Yuh understand? When mi just love fi see when him a decorate. Yeah. Yeah, man. Yeah. Mi need hands on. Yuh understand? Somebody fi tell mi how much a this to put inna it and how much a that. Yeah? And sift your flour and do this and do that. Dem haffi show mi from, yes, all the steps. Yeah. Harry have a chicken farm. Harry have a chicken farm inna Grenada, so when wi come down deh, wi have nuff chicken fi jerk. Huh? A wah yuh a seh? A wah deh fi catch Harry waan catch wi? Think seh chicken can catch wi? Eh? Right. Harry, a catch yuh waan catch wi wid chicken. Harry, a catch yuh waan catch wi wid chicken. Eh? Fi Spanish fly wi. Oh, and seh American Master Baker, Miss Lothian can teach you. Oh, yes, definitely, Miss Lothian. Definitely. Hey, Harry, yuh think seh because wi deh pon yah eat chicken, yuh can catch wi wid chicken down a Grenada? A wah to yuh? Eh? A Spanish fly wi. Harry, no, yuh can't catch wi wid food, Harry. Yuh haffi go try something else. Yuh can't bake either, Vitamin S. Oh, a nuh mi alone. No, sir, mi can't bake fi nothing. Nothing mi can't bake for. Yuh can bake, but I know, like, Vanilla can bake. You can't do the decorating thing like Chris. You can bake, but not the decorating. She can bake foreign cake. Yuh know that? Foreign cake. Dem sponge cake business deh. Mi waan know fi bake Jamaica cake. The one weh dem do fi Christmas time. The Christmas cake? Yeah, no, dem nuh call it Christmas cake. Dem call it, wah dem call it? Black cake, rum cake. Yeah. That's what mi want. Master Baker inna New York will have to bake for her squad. Oh, which Master Baker that? Dem seh use recipes fi bake. Mi try that. And mi impatient. It come like mi nuh, when dem seh yuh fi beat it, come like mi nuh mek it sit and beat it out long enough. Mi nuh know wah mi do wrong, Jennifer. Oh, Jennifer can teach mi fi bake. Yeah, Jennifer can teach. Jennifer, yuh definitely can teach mi fi bake. Jennifer can bake. Oh, Lord Jesus, her cakes are so delicious too. Very good. Very good. Yes, man. Yeah, we know a lot of people that have delicious Fruit cake. Yeah, fruit cake. Fruit cake. Black cake. Yes, fruit cake. A di one dem mi waan learn fi bake. But mi try one time, mi try bake it one time, yuh know. And bwoy, it come out tough, yuh see, people. It come out tight. Yeah, but when mi seh tight, yuh know, man. Tough, yeah, man. Tough. Jennifer says she'll teach you anytime you're ready. It come out tough and bitter. It come like mi put too much browning inna it. But it come out, it nuh nothing like what mi see dem make. Browning in the cake? Yeah, they put browning in there to get the color. Oh. Yeah. So, it come out tight. Mi a tell yuh, tight like a virgin. Tight, man, tight. Too, yeah. No softness nuh in deh to it. Mi haffi dash weh whole. All di pan mi dash weh. Mi dash not only cake, mi dash weh cake and di pan. Yeah. Yeah, man, a dumpling. It come out like dumpling. You made virgin cake. It come out like dumpling to backside. Yes, man. Mi a lick di cake, so mi a seh, how come no likkle sponginess nuh in deh? A wah mi do wrong, people? Mi put enough baking powder in deh, baking soda. A wah mi do wrong wid it? Eh? Yeah, mi use up all di ingredients dem weh mi see dem seh mi fi use, mi using dem, man. Rum, everything, soak all di fruit fi how long. Mighty God, mi a tell yuh. It did come out like a dumpling. Mi You put too much flour in it. Mi nuh know wah mi do to it, but it nuh look nothing like when mi taste, when mi get fruit. It never taste nothing like Auntie own. Everybody else seh yuh put too much flour. It nuh taste nothing like Auntie own. It nuh taste nothing like Jennifer. It nuh taste nothing like a Chris own. It nuh taste nothing like Miss Lothian own. It not even look like something weh mi ever see before. A wah mi do to it? Eh? A wah mi go wrong? Huh? Yeah. Nothing, mi never see nothing look, it nuh look like nothing weh mi ever see before. Not even dumpling it nuh look like. Yeah, because it come out really dark, yuh know. Dem seh not enough baking powder and not enough liquid. Yeah, it something come out really dark. It was super dark. Yuh know what I mean? Yeah, it weh dark, yuh nuh need light. Mi haffi turn on di oven light fi see it. A wah happen? A wah mi do? Yeah, mi haffi turn on di oven light fi see it. It did turn very dark. Yeah, yeah. More baking powder. A more baking powder it did need. Yeah. Mi dash weh it and di pan, 'cause mi nuh want nobody, no, mi dash weh and di pan. Why yuh have to dash away the pan? Mi nuh want, it couldn't come out a di pan. Why it couldn't come out a di pan either? It couldn't come out a di pan, it stuck inna di pan. You spray inside the pan? Mi put butter inna di pan, inna di bottom a di pan. But fi some reason it come like, mi nuh know if di butter, mi nuh know wah happen to di butter. Di butter must be fry and it get stuck inna di butter, inna di pan. It couldn't come out a di pan. It come like it did glue down. Di butter mek it glue down inna di pan. No, sir. Yeah, it did glue down inna di pan. It couldn't come out a di pan. So mi just fling weh it and di pan. Yeah, 'cause mi never do it again. Yuh know what I mean? Never do it again. Yeah, yeah. Mi fling it away. If at first you don't succeed, try and try again. Maybe you'll get it better the second time. Yeah, well, mi nah try again. Mi just a go buy people cake when dem bake it. Yuh understand? And be pon di safe side. 'Cause yuh know how much ingredients money dat go down di drain. Oh, well. Yeah, it better mi did just order one from somebody, but mi just get up and feel like seh mi coulda mek it. Yuh understand? And mi try. And it same thing, yeah, it same, mi dash weh it and di baking pan. All now mi nuh buy back a baking pan and replace di baking pan. 'Cause mi nuh think mi a go try again. Dem a seh if yuh put flour at the bottom of the pan fi mek it not stick. No, mi never put no flour at bottom a di pan. Flour fi go at bottom a di pan? They said you didn't put butter and flour, and enough butter and flour at the bottom of the pan. Oh, mi neva put enough butter. And flour. And flour ain't supposed to go too? Fi wah? Wah flour for? Huh? Fi mek it not stick. But mi put flour inna di cake already. Wah flour need fi go inna di pan for? But the cake have other things in it. Oh, yuh supposed to put flour inna di pan bottom too? Yeah, even up here, you can put flour at the bottom fi mek it not stick. Oh, mi think mi put in flour inna di cake batter. That was enough flour. So mi need fi put extra flour inna di pan batter? Dem seh you're a real master baker. Oh, a wah yuh seh? Yeah. Real master baker. Unu nuh bother go tell nobody. A just unu mi a tell. Yuh understand? Unu nuh bother go tell Chris or Auntie when time mi ready fi compete wid dem inna di baking world. So dat happen to mi. A just unu mi a share wid. Mi know seh Chris gone a him bed. Yeah? Yuh understand? Mi want dem believe seh mi a real baker. Unu nuh bother go back go tell dem. Mi a trust unu. Unu nuh go talk. They talk the secret. That's a secret, you know. Yuh understand? Nuh go tell dem. When unu see mi inna mi master baker outfit, unu respect mi. That was the only time I bun up any cake. And I nuh like seh mi really bake inna real life. Glitz and Glam, wah gwaan, Queen? Glitz and Glam, big up yuhself, Queen. Mi know unu See that? Jane seh she a go tell. Mi know unu chatty chatty, yuh know. But a between mi and unu. Yuh understand? That's why mi dash weh all di pan, 'cause mi never want mi husband fi find di bun up pan. Yeah? So. Dem seh dem already talk. Mi just get rid a everything. So him nuh ask mi weh cake deh weh mi did a try fi bake. Yuh understand? Mi do it when him never did home. Yeah, mi do it when him never did home. Mi put di fruit dem fi soak, mi put dem up inna cupboard, inna cupboard inna one likkle jar, and it did deh a soak fi how long. And mi seh mi a go surprise him and mek a nice Jamaica fruit cake. Yuh understand? When mi mek it same thing and tek it out a di oven, Jesus Christ. Mi seh, no, sir, mi haffi get rid a all a evidence dem of mi baking. 'Cause mi, no. Yeah. Now, good thing mi neva go run up mi mouth and tell people bout mi a bake. Keep it to myself. But yuh seh mi fi put flour inna di bottom. Mi nah try, mi fraid. Dem seh mix the flour and the butter together and kinda paste it at the bottom so it won't stick. Jesus, yuh go tell mi dat now, mi go mek a real paste, yuh know. Mi supposed to mix di flour wid water. Not water. They said flour. So how if flour a go mix if mi nuh mix it wid water? Not water. They said do flour and butter. So mi fi mix up mi flour wid di butter and mek a paste. Yes, and put in a pan bottom. Mm-hmm. And the sides. So how, so dat nah go A thin layer. Hold on, no, Vanilla. So dat nah go mix up inna butter. Huh? How dat a go just mek di cake drop out so? 'Cause butter never did mek my own fall out. Butter did mek my own stay in. Crispy. When mi tell yuh seh, di bottom a di cake crispy and stuck inna di pan. Mi try fi lift it out. Mi try, mi put it down fi it cool. Yeah, mi all put it inna di fridge and seh maybe, yuh know, di top cold but di bottom nuh cold. So mi put it inna di freezer. Yuh understand? Fi cool it down, way down, fi get it out a di pan. Mi lick di pan, mi lick di pan, mi lick di pan, mi lick di pan. All now, di sitten nuh drop out. All now, it nuh drop out. So mi just dash weh di rahtid pan wid di cake in deh. Yuh waan see mi wid di trash bag? And mi, dat deh day deh, mi carry out di trash. Mi tek di trash and put di pan and di cake all di way down inna di bottom. Yeah. And dash it weh. Yeah. Dash weh all a evidence. Yeah. Mi nuh waan nobody fi find it. Yuh know what I mean? All di trash man, when him come get di trash, mi nuh waan him find it and seh, "Wah gwaan over dat deh yard deh?" No. Let me say, all you need to do is butter it and then dust it with a little bit of flour. Not too much flour. Dust it with a little bit of flour. Yeah, just put a little bit of flour in there. Okay. Mi nah try again. Mi nuh care wah unu tell mi. Because mi nuh think seh dat was di whole cake was a problem. And not just di part dat, di fact dat it won't drop out. So why problem areas dem wid di cake? Yeah, because even if it did come out, mi couldn't eat it. Yuh understand? It sit, mi a tell yuh seh mi haffi turn on di oven light fi see cake. After mi, unu think a joke mi a mek. Mi seh mi haffi turn on di oven light fi see cake. It dark, it dark, it dark, it dark. So mi a seh, "How di cake get so dark?" Eh? It did burn, but yuh never realize seh it did burn when it was so dark? Mi think seh I And the color, the cake supposed to be that color. Yeah, because usually it dark, but it never, mi see, when mi eat di fruit cake, it dark, but it never did dat dark. So mi nuh understand how mi get it dat dark. Yuh know? Mi nuh understand. How fi mi did just dark so, people? It very dark. Very, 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 very dark. Mi put di fruit dem when I soak, di raisin and stuff. Di raisin, mi never blend dem deh out. So all a di fruit dem, when mi tek it out, all a di fruit dem deh deh pon top. And mi a wonder how di fruit dem nuh sink. So how unu get unu fruit fi sink? How fi mi did just stay up on top so? And it rough. If the fruit floated to the top? Yeah, di fruit dem, di whole a di fruit dem just deh pon top a it. And mi seh, but a nuh so mi see fruit cake. How unu get fi unu fruit fi sink? Fi mi own dem did swim up at, di whole a dem raise up to di top. Yuh understand? Di whole a dem deh pon top. And how unu get it so, mi a try explain to, mi a try fi tell, explain it. It look like, yuh know, Easter bun, how di fruit dem deh up pon di Easter bun, but a nuh Easter bun mi did a mek. A di Jamaica fruit cake. Yuh understand? Where it's supposed to be throughout the cake? Well, yeah, how unu get fi unu fruit throughout di cake? Fi mi never deh throughout di cake. It did just deh pon top a di cake. Yuh understand? And dem black too. Black, black, dem black, dem black. Yes. Mi nuh understand. Dem seh yuh need to leave the baking thing alone. You have to blend the fruit or the flour in the fruit. Oh! A dat mi never do. Mi never did blend di fruit. Oh. Oh, a dat did need fi happen. Flour the fruit. Mi haffi, oh, mi blend it and flour. Blend out the fruit. Mi listen weh dem a seh, Vanilla. Dem seh blend out the fruit. Blend, mi fi blend out di fruit. Ah, that's why. Oh crap, mi never did blend nothing. Everybody a seh fi blend up the fruit. No, mi never did. Flour the fruits. Mi nuh know about flour. Mi didn't know seh fi blend, it supposed to blend. That's why. With Red Label wine and rum. Red Label wine did turn up in deh. Mi put rum in deh too. Rum. It never did lack a wine and rum. A one thing that it neva lack a. Because mi soak di fruit dem inna wine and rum and mi put extra, extra inna it. That when it a bake, mi coulda tan all di way outa door and smell di rum. That's what mi can tell yuh. It never did short a it. Uh-huh. A something else mi do wrong. Dem white did so black. Huh? They say you use too much browning. Too much browning. Okay, so mi need fi add little bit less browning. Mi need fi put more baking powder because that's why it probably did tough. Yep. Okay. And butter it and then sprinkle flour a bottom, yeah, so it can fall out a pan. Yeah, so it won't stick. All right. And then make sure you blend out the fruit. And mi haffi blend out it. Yeah. And that's what mi did never do. Mi never did blend out no fruit. Mi didn't know seh mi fi blend out fruit. You understand? They said add some Magnum too. Magnum? All right. That's what Nadine a seh. Okay. So wah unu a laugh for? Wah unu a laugh bout? Yeah? Wah unu a laugh for? Mi inna mi feelings. Cause unu a laugh offa mi. Cause mi haffi dash weh mi baking pan and mi cake. You understand? Yeah. Breadcrumbs? Breadcrumbs for what? A one nice baking pan too, yuh know. And now might not, yuh might nuh miss di baking pan. Nobody know, yeah. A one nice baking pan. Thick and nice. Mi swear mi have it pan lock, yuh see, people couldn't tell mi nothing when mi in here a bake. Memba mi tell yuh, nobody couldn't tell mi nothing. Mi in here a play music. If yuh hear music turn up too, like mi didn't know wah mi a do. Music pan blast, yuh know. And mi think seh mi got this thing up on lock. Mi almost call and tell people seh mi a go send dem piece a cake. A good thing mi never call nobody. A good thing mi neva call all over fi mi bredda and tell him seh mi a go send him piece a cake. Him woulda a wait till all now that di cake deh wouldn't show up. Yeah. Mi seh all di time it taste di same. Mi a seh, yeah man, di batter taste good. Di batter did taste good. Yeah, it did taste good. Yeah, di batter did taste good. Mi taste it and a dat time mi feel like seh mi arrive. Yuh fart. Yuh see when dat go inna di oven? And mi time, yuh know, mi put on di timer. When it go peep, peep, and mi come and dry out, mi seh, Jesus, Savior, pilot mi. Sitting toughy, toughy, tough like a dumpling. Yuh far. Mi a go buy back a baking pan. And mi a try again. Mi nah give up. Mi a try again. Mi a go go pan YouTube and watch it. Yeah. Mi did think mi have it pan lock. Mi neva go pan no YouTube. Mi did just feel like mi know wah mi a do. Yuh understand? Yuh coulda haffi go buy piece fi him. A dat mi haffi go do. Go buy piece a cake and send over deh. And gwaan like a mi bake it. Yuh understand? But mi conscience did a kill mi when mi see him. Yuh understand? Anytime mi buck him up, mi conscience did a ride mi. It worse if him come tell mi how good it is. Mi conscience did a kill mi. Mi did a confess. Yes. Mi couldn't do it. Mi did a confess. Seh a buy mi buy and send it. Mi conscience did a ride mi. Oh God. That's it, my sister. Don't give up. Try again. I'm gonna try again. Mi a go watch some YouTube video, but mi nah come pan live come do it just in case. Yuh understand? Just in case. But wah mi can do, mi definitely can. Mi know fi mek sweet potato pudding. Then mi ask, how long did you bake it for? Bwoy, mi a tell yuh seh mi put it pan bout 2 hours fi bake. Yeah. About 2 hours mi put it pan it. And then I was a do all kind a sinting. 2 hours? Yeah, mi want di sinting fi cook right through. Mi figure seh fruits in there, dem all need fi, everything need fi cook right through. Yeah. After mi nuh know how long it fi tan. Mi just guess. Sinting bun. A coulda longer than that. Two what? A coulda two. Yeah, about 2 hours. 'Cause mi upstairs and deh all bout and do mi own thing and set the timer. Mi a go beep, beep, and mi come down and mi all excited, yuh know. Mi try, when, mi seh when time mi pull it out oven, mi come like balloon when dem get deflated. Yeah, mi just go, deflated. From that, mi nuh do it again. Like somebody pop mi. Somebody joke mi. I'm a balloon and somebody joke mi. And mi just deflate. You want me to tell you how long dem seh you need fi bake it for? How long? 45 minutes to an hour. Jesus Christ, that's how long mi do it. I want one You double the time. Oh, chocolate. You did cream the butter and sugar. Mi use the electric thing fi mix it. Yeah, the mixer. Yeah, mi put the egg and the butter fi mix up. Yeah, and it mix. Then mi start adding the other ingredients dem and mek it go and mix too. Everything mix up. Yeah. Did it well blend out? Mi nuh know if it well blend out, but mi know it mix. Everything did mix. Yuh understand? Mi mix it all together. Everything deh supposed to go together. Eh? It mix up. Dem seh you're cooking it for 2 hours was your problem. That's why it couldn't come out. Oh, a because mi overcook it. So, but something still did wrong. It still did need baking powder or something because it did tough. Even if mi overcook it, it shouldn't tough. When mi feel it, it supposed to press down. When mi put mi finger pon it, it nuh move. It stiff. It's very stiff. When mi tell yuh seh it did bad because mi haffi dash weh pan with it. Mi dash weh pan with it. You mix the butter and the sugar first. Okay. Mi put about six eggs in there. Six or seven eggs. All a that go waste too. Yeah. Yeah. Mi put about six or seven eggs. Yeah, and all a that go waste. The rum go waste, the wine go waste, the whole damn cake go waste, the fruits dem go waste. So mi nuh bother. Then add eggs. Okay, mi a go really tek in a video and try fi do it. Yeah, step by step. Mek a video play and have all a stuff dem. They said you got the amount of eggs correct. Oh, mi get it. But 2 hours you kill it. Somebody come put angry face pon with something. Oh, poor thing dem. Yeah, so that's the correct amount of eggs. Darling, 2 hours kill that. A that mi realize. Yuh understand? So, mi did time it fi too long. Yeah, at least mi honest. Mi nuh deh, mi nuh come out here come tell yuh seh the cake was the bomb. The cake was awful. We couldn't help you. 'Cause it's not like mi know. Awful. Next time, cream the butter and the sugar until it get creamy. Then the rest you blend in. Oh, and do I do it like one ingredients at a time? Mi dump in everything at the same time. Mi seh the mixer can mix it all out. Yuh understand? The angry face did want a piece of cake. A must a piece of chicken the angry face did want. Maybe. The angry face coulda get one a wi wing, 'cause one wing left here and one leg. One leg. And some potato and something. That's all dem coulda do. Don't try to ask weh wi send it come give dem. Can't bother with dem people, yeah. Because, yuh know, sometimes mi glad social media exists because yuh know much people, it a harm themselves. There are a lot of people out here with issues. Yuh understand? And dem get people fi take it out pon. Instead of commit suicide and instead of, yuh know, go crazy and a walk the street with dem, yuh know, with dem batty out a door. Dem get people, unfortunately, dem get people fi take out dem frustration pon. True. Because mi nuh see how wi titling, a Facebook put that down there, yuh know, and a wi, every time wi come on, a Facebook automatically put that. Seh during the broadcast, the broadcast, you can support, yeah. A Facebook automatically put it. Yeah. Once you monetize, Facebook automatically put that there. And a nuh like how wi type it in every time wi come on. So mi nuh understand why dem nuh come put an angry face on it. It's just crazy. You know, people, a lot of people are miserable out there. A lot of people are suffering. A lot of people are being miserable at home, being abused at home, in miserable lives, and they don't know how to handle it. So they come out here and they take it out on people, you know, unfortunately. Yeah. There's a technique in folding in the flour. Oh, so a technique mi nuh have, yuh understand? Mi nuh have a technique. So mi a go learn. Mi a go watch YouTube video and learn how to do it. Yeah? Or call, I have friends that bakes. So I'll call them and ask them how to do it. I'll call. Next time I do it, I'll call. I'll call Your Majesty, I'll call Miss Lotian, I'll call Auntie, I'll call Jennifer. I have so many people that I can call. But back then when I tried to make it, I didn't have anyone to call. Yeah, 'cause it was a long while ago, a long time ago. Yeah. So anytime mi see cake now, because mi friends dem sell it, mi just jump at it and order when mi feel fi dem cake. Yeah. So mi never really interested fi go back go learn, you know, because mi can just buy it, you know, 'cause we have people, we have so many people. We have connections. Yes, and Rose Kitchen and Nana Lynn, yeah. And Miss Princess, there are so many people that we know now that can do those cakes perfectly. So, mi nuh really have the desire fi go back go learn. Yeah. Yeah. Marlene Evans, good night to you, Queen. When she said they want the food, that is why they are angry. But that's all they would have to say. Just tell us what they need. After cream, butter and sugar, add eggs, and then you have to use the right amount of ingredients, okay? Can't use too much or too less. That will spoil it. Boy, that mi learn, you know? It's a learning curve. It's a live and learn. Live and learn, you know? Mi just want to share that because it really happened, yeah? And mi just Dion, good evening. Dion, good evening. Mi miss mi baking pan now that mi memory go back to that. You understand? That's a baking pan, Baba. Mi buy a Macy's. We gone down. We gone down. Down the tree. Oh my God. Well, you guys enjoy the rest of your night. It was a pleasure being out here with you. Thank you guys for joining us. Thank you all for the baking tips. I will definitely try it again, like I said. And we will see you guys back here tomorrow night, all right? Make sure you join us for our praise and worship, all right? And we will be giving away, doing what we love to do. And you guys know what that is, all right? Take care of yourself. Have a blessed, enjoy the rest of your night, all right? Love you guys. Have a blessed night, kings and queens. Take care of yourself. Love you guys. We'll see you tomorrow. Yes, we want to also say congratulations to Chit Chat from Chit Chat TV. Yes. Congratulations, Queen, on your accomplishments. Congratulations on your graduation. We are proud of you. Yes, keep continue on your journey. Yes, wherever, you know, whatever your goals are, you can achieve them, definitely accomplish them. So, congratulations again. Congratulations, Queen. Congratulations. Yes, for all the platform holders that was on here tonight, if we missed you, big up yourself. And if you come afterwards, big up yourself. Yes, Your Majesty, thank you for stopping in. Glitz. Glitz and Glam. Glitz and Glam. TV. Big up yourself. The Observant TV, big up yourself. Those were the three people that we saw in the live. And for all our kings and queens, you guys have a beautiful and blessed night. And thank you for dining with us tonight. Yes, thank you for joining us while we tasted this chicken. Yes. Good night. Good night, guys. Love you. Bye-bye. We gotta go around and click on the end. Good night. Love you too, Anicia. Good night, Janet Joseph. Good night. Good night, everyone. Mitzi Douglas. Good night. All right. Good night. Jamar Grant saying congratulations to Chit Chat. Janice Hamilton. Janice Hamilton. Good night to you, Queen. Good night, Charmaine. Good night. See you guys tomorrow. Good night.